Asam Sarkar la pen ingnam rai ko mahin pen patrapi pongsi ke damtang aning kan pen pangchengsi pining let hot setame Amrit Brikshya Andolan surihini ra inkorapli asai ka pichun chia phan si chesek chedang pon bom tanglo Lasong si Central Range hamrena hin penta thengpia klim kerona sai klem pon bom Central Range Hamren Range Officer Longkam Terong penajok paterpi pongsi bangso asai ka pichun jia phan pinang arni pen raratama phan cherok tok asai pedo pongsi kado kave bangsori plikep so se atuma men chathabdon tang lopusi pachini po lapen kado kave phanta apora teng pen theng pia klim palisi sarkar pen kemanga teng sai ka pichun jia phan alang ni pen ningjepo So platform ni la Amrit Brikshya Andolan arong keron alam thi pensi ni pajir me ponji nili tum arong keron ke nili tum thongkere si pensi cheng ponno ini anili tum 2 lakhs le kai kai mate abisi si nili tum ke kothai lo arong ke along tina view ta nili tum village office son ma nili tum kapali si ong lo office ta kapali lia center ta nili tum to koklang athi mane gari apen botor lam dokok masini tum pale perune da sita anutina bang thu phanda bang thi phanda registration ke doan made registration ka kori duna man ke nangni tom thangda ma thanang ne nangni tom phani tom thengpia claim nangni tom center mate vio mate office kona nama anta ni tom pale eji nasi nangni tom matha nang ne je nangni tom registration kori don manang tom thengpi long ne ko banang tom matha nang ne ni tom hin pen un an ke ni tom pachitang eji phansi ni tom ka borilo office eta ni tom la botor alam no ko ma sikeron pachitang alam mang ke ni tum atok no son ta dokok ma chetang te long ta dokok lo asinang ni tum ni chupaneng ting chet no ni tum tarik si pen tarik kre hinian ke ni tum kerona por do po nang ni tum na song bong office ko na ma nang ni tum te bokhe long nang ni tum dam mo la nang tum homri dam no plong te nang ni tum thengpia rong akhe joi pen long pon po na so thengpi nang tum ki edun je phanta nang tum bori na ji ponchot kali ite edun nang ji edun de polong te ni tum mo ali pustai ni tum long pon pe ta thek mane pasi lahai nili tum Amrit Brikshya Andolan ban keron ana thing pi nang tum isia registration ke do pe nang tum chibi badi phansi ni chuning rilo athmane la so thing pi ke ta ke nang tum phansi ni tum nang ke pi lo layong sin nang tum certificate bi lo plong te mo forest department pen ta ni tum ke thangda na pudun de lo nang tum thang lo ke chu jor ta nang tum thang lo ali ta nang tum thang lo ke forest department pen thangda na pudunia asona velo asi media ahin pen ni adun tim hana chuning ri bang ke je jate jen nang tum mane kamatha chu pasung se de phan ka bor ilo je long de lo ta ho son ta ho pa bana tu matha the de no ni tum na pa tang thai ji puthe ni tum phan apor bang ani sini ni bang ni tum na kok ta thek mene da